Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aga kareba maneng mamuare masumangekki magguru bahasa Ugi. Pada video kali ini kita akan belajar nama-nama hewan dalam bahasa Bugis. So, simak video ini sampai selesai. Kadal, boccili. Kambing, bembe. Ayam, manu. Laba-laba, garangkang. Kepiting, bukkang. Tikus, balao. Kecoa, balewe. Burung, manu-manu. Siput, bojo. Kupu-kupu, wella-wella. Kerbau, tedong. Anjing, asu. Burung hantu, sara. Elang, bokang. Gajah, gajah. Biawak, hurarang. Buaya, buaja. Toke, toke. Angsa, banya. Bangau, campong. Kuda, nyarang. Kura-kura, kalawua. Capung, juru-juru. Belalang, ancale. Rusa, jonga. Belut, lenrong. Ular, ula. Katak, cuppang. Nyamuk, namo. Cicak, cicak. Kelelawar, panning. Sapi, saping. Itik, iti. Cacing, lati. Ikan, bale. Lebah, cani. Semut, bere-bere. Lalat, lale. Monyet, ceba. Kucing, coki. Terima kasih telah menonton video kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.